Selamat Paskah, selamat Paskah, selamat Paskah. Man banta krina nande bapa turang rasnina mejuah-juah ibas kesempatan enda. Mari kada si pelajari Mazmurta guna wari Minggu Paskah si peduaken. Ijenda igelari Minggu Kerahiman Ilahi. Ibas kesempatan enda nada dasar nai buat kami do semenengan G. Sol la si do mi re do si do, sol la sol mi fa mi, sol la si do mi re do si do, sol la re do si do sol, sol la sol mi fa mi. Mari sendikan selalu kata-katana. Katakanlah bujur man Tuhan, sabab mahulikal ia. Ninalah kalak Israel, kekelongan tetap rasa lalang. Ninalah imam-imam di bata, kekelongan tetap rasa lalang. Ninalah sinembah man Tuhan, kekelongan tetap rasa lalang. Batu si ambeken tukang, menjadi batu pala silaban cilang. Peraten Tuhan, tuhu makalak rajin siakap ngidasa, enda mewari kemenangan Tuhan. Marilah sirayakan alu Maria ukur. Kelini kami o Tuhan, kelini kami, berikan kemenangan man kami. Ketuahan kalak sirah ibas gelar Tuhan, ipasu-pasu kami kam ibas rumah pertoton nari. Tuhan kap di bata, gel-gel nari mahuli perbahanan naman banta. Katakanlah bujur man Tuhan, sabab mahulikal ia. Haleluya, siwah 155. Sol la sol fa mi re fa, sol fa mi re do si do, do re mi re do re, fa mi fa sol. Parabahan idandu aku maka kam tak Thomas, Nina Tuhan. Malam tuhu ate kalak si tak man bangku, amin pela aku idana. Haleluya, haleluya.
selamat berlatih. Bujur ras, selamat Paskah.